Duuma chɛ ti, a ni puhi ti Duuma chɛ ti. Naa Joa n-ti puhi, bɛ ti puhi o ma bia maa n-dan yaa naa, naa ni o paɣiya pam, ni o paɣiya pam. Ni ti kana paaga, ka a paagi a kpani taba, Naawuni naa dahili barika ni, ni n-zaŋ o fabila n-zaŋ sɔŋ nayiri kpamba. Yi zaŋ sɔŋ ti Duuma ni nir mini o mabia m-beni, nir mini zino yi beni, a mabia ŋɔ ka a mi. To di zuɣu mabiligu puuni, gogaligi m-paag o min o bia, ka o zona ti paag o. Ŋun mi zona ti paai ŋun nayiri bee ŋun nagbewaa bee bimbila naa, bɛ pihir o mi, ka mal o o saɣisigu ni nyɛ shɛli ka bɛ zaŋ ti o, domin ninvuɣ biɛri mini ninvuɣ suma yinim su. To di zuɣu yi ni dɔɣi maa, yi dɔɣi bin galima ka dɔɣi bin suma. Ni o yaaŋa, o min o zaa yaaŋa n-yɛli yɛtɔɣa ka di bi niŋ o nyaɣisim, ka o yɛli li pɔhim zuɣu. O yɛli li mi naai ka dabiɛm gbaag o, ka o zo na ti paag o. O mi ni paag o maa gba, ŋun gba yi daa pun daŋ li wumbu, ŋun daa gbe o a naan darigi o tibili. Hali o daa naan wum ni so daa tum o taali ka o gbaag o kpari. Di zuɣu bɛ saɣisirila bia. Di saɣisi o ka o saɣis o, ka yɛn ni di kana ti zaŋ nambɔɣu n-sɔŋ nayiri n-gbaag o napɔŋ ni ka o min o zaa chɛ bia maa taali. O bi zib o zuɣu, ŋun nayiri n-yɛn zib o zuɣu ka o gba zabi nayiri zuɣu ni bimbila naa. Di zuɣu ni a yi wum ni a gbe waa nayiri, yaa naa, bimbila naa. Zuɣu nir ti tu ya nayiri, yaa naa ka o tu maa. Niri tu yaa naa, nayiri ka o tu maa. Niri tu nayiri, bimbila naa ka o tu maa. Mabiligu ni nyɛ shɛm m-bala. Ŋunkam ti beni, niriba ata ŋɔ m-beni. Dinzuɣu yi puuni bia mi n-yɛli gala maa, di gbaagi ka yi chɛ o taali, ka biɛhigu maa viɛli tin ya, ka maligu maa mali. To di zuɣu o ni daa yɛli shɛm maa di bi niŋ o nyaɣisim. Din bi niŋ o nyaɣisim maa, nir mi tum taali ka yɛn ni o tum taali, a pihir o mi, ka o paag o ka o yihi Kpijisa ni Balɔɣu kpanalana ni yi ʒe naa ni ti kana paai ya ŋɔ kpamba ka ti dɔni ti Duuma maa tooni n-niŋ nambɔɣu ka o chɛ o bia maa taali. Din tahi ti na m-bala. Ŋuni n-nyɛ looya Yinusa, looya Yinusa, eh, looya Yinusa ni o pihira, ni yi pihi o. No niŋ a barika. Amen. No niŋ a barika. To ti puhiya ka paɣa pam zuŋɔ atani ŋɔ ka n dan yaa naa tihi ni mɔri lana dunia lana ka o yihi Balɔɣu kpana n-yihi Gagbuni Yiʒiɛnaa n-yihi Mister Nat n-yihi Man Registrar Dagbaŋ Traditional Council ni ti kana nti puhi o mabia ti Duuma Nayiri ni ka ŋme nupuɣu ni ka yɛl o ni yɛlimaŋli O bia daa yɛli yɛtɔɣa ʒee ŋuni n-nyɛ Lɔya Inusa Fuseni. O daa di alizama zaŋ jɛndi Bɔku yɛtɔɣa polo ka daa yɛli yɛtɔɣa maa nti yɛli din kani ka yɛli ʒee. To yɛlimaŋli n-daa nya naa ni bɛ ni ka pɔhim maa zuɣu maa o daa bi daŋ li wumbu. O ni daa bi daŋ li wumbu ka ti wum li, yom ka o daa gahi nuu boli Lɔya Inusa Fuseni. Ka o daa kana ka o daa galim o zaaha ka daa yɛl o ni a yɛli din bi niŋ zaŋ jɛndi ti Duuma nayiri polo, ŋuni n-dan yaa naa ka a yɛli maa. A yi yɛli din bi niŋ zaŋ jɛndi n dan yaa naa polo, ŋuni ka nayiri, ti Duuma nayiri ka a lan yɛli maa? To o ku tooi ʒiya nti wum so ni yɛli yɛtɔɣa ka yɛtɔɣa maa nyɛ filiŋ zaŋ chaŋ ti Duuma nayiri polo ka o zaŋ li shini. Domi ŋuni n-dan yaa naa, ti Duuma nayiri ni n dan bimbila naa ni a yi filim bini yino kam zaaha. Bɛ zaaha ka a filim maa. To din ka o yɛli ni yom o ni yihi tuumba ŋɔ maa ni di kuli boli shɛba maa ka ti kana nti n-gbaai ti Duuma nayiri gbali ni o bia maa, o daa yɛlimi ʒee maa, o daa yɛlimi, o daa yɛli din kani o ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa zaaha ni o yihi li zuŋɔ di pa yɛlimaŋli, di pa yɛlimaŋli zuŋɔ di pa yɛlimaŋli biɛɣuni. To din ka o yɛli ni di kana ka ti Duuma nayiri ka o ti n-che o bia maa taali ni o bia maa o ni daa niŋ shɛm maa o niŋ din bi niŋ kamaata ka chiri o bia maa niŋ sandaani ka yoli tɛm ni o ni daa di fiila shɛŋa maa. To din ka zuŋɔ atani ŋɔ ka ti kana. To Naawuni mi yuya ti Duuma nayiri o yɛli ni zuŋɔ bia ni zuŋɔ bia pun ka yɛm ni dini n-chɛ ka lala alizama maa Lɔya Inusa Fuseni daa di lala alizama maa ni o chɛ o taali zuŋɔ o chɛ o taali biɛɣuni o ma bia Yaa Naa zuɣu, o chɛ yɛlli kam zaaha zaŋ bahi ni zuŋɔ bia ʒi tɔ tɔ to din ka ti puhi ka paɣi ka yɛli ni ti ni yina zaŋ lala zuɣusuŋ alizama maa ti ti o mabia n-dan Yaa Naa. To ti puhiya ka paɣi pam. To ka suhi aduwa pam ni Naawuni tuɣimi o mini n dan Yaa Naa mabiligu maa, Naawuni tuɣimi o mini n dan bimbila naa mabiligu maa, Naawuni tuɣim bɛ mabiligu maa, ka chɛ ka bia ku lahi deei nti buɣisi Lɔya Inusa Fuseni o ni daa di alizan shɛli maa. To ti puhiya ka paɣi pam. To.